Namaste. Dwi wedi gweld lluniau o Aghori cyn hyn, wedi darllen pethau dychrynllyd amdanyn nhw. Ei bod yn gorchuddio ei hunan ar lludw amlosgi, ei bod yn yfed o benglogau y meirw, a bod yna rhai sydd hyd yn oed yn bwyta cnawd y cyrff sydd heb losgi yn llawn. Dwi'm yn siŵr os ydw i wir yn credu hynny. Dwi eisiau siarad efo fo, ond hefyd dwi'n eisiau torri ar ei draws o. Mae Abra'n holi os yw'n iawn i ni eistedd. Mae'r Aghori'n cadarnhau ei bod yn iawn i ni groesi i ganol y seren, i'r deml mae o wedi ei greu yn y lludw. You are most welcome to ask whatever you wish. बाबा ये बोल रहे हैं कि बहुत-बहुत धन्यवाद हम लोगों से मिलने के लिए और Mae Abra'n esbonio mod i hefyd yn byw a bod gyda'r meirw. Mae gwasanaethu y meirw yw fy ngwaith i adre. Ac mae'r Aghori yn hapus iawn efo hynny. Mae'r Aghori'n esbonio ei fod wedi ei fagu yn agos i'r mannau amlosgi, gan ddod i ddeall yn ifanc pa mor fregus di bywyd, a bod angen chwilio am heddwch mewnol. एकदम सच्चे मन से सब काम करके आवा, शांति से आवा। शांति से आवा तो ज्ञान पे आवा। वही अशांति रहा तो हर अशांति यहीं पे लेके आवाला। Dwi erioed wedi bod mewn sefyllfa o'r blaen lle dwi wedi bod yn eistedd gyda gweddillion y meirw, gyda neges mor ddoeth a dwys bod ni gyd ar y siwrne i hwn. Tra dwi'n eistedd yma efo'r Aghori ymhlith y meirw, mae yna gorff yn dod i lawr, mae'r bechgyn yn cario'r corff wedi lapio mewn amdo a blodau ac yn dŵad ata ni gyda'r corff. Do'n i'm yn disgwyl hyn o gwbl. Na'r dynion yn disgwyl ein gweld ni chwaith. Maen nhw'n golchi'r corff yn nŵr y ganga. Mae'n ymddangos ei bod am fwrw ymlaen i amlosgi. Nad yw'r ffaith ein bod ni yma neu poeni nhw. Mae'r sefyllfa'n hollol anhygoel achos dwi jyst yn eistedd wrth ochr yr afon a beth nesa. Mae yna gorff farw yn cyrraedd. Gan amlwg bod y dynion wrth ei bodd gyda phresenoldeb ar Aghori, bod cael y dyn sanctaidd yma yn ei canol yn gwneud y cyfan am fwy arbennig. Nid dyma'r Aghori brawychus dwi wedi darllen amdano. Mae nhw'n ei barchu yn amlwg, ond does dim ofn ar y dynion yma. Ond mae yna rhywbeth dwi dal eisiau i'w bod. Felly mae yna un peth dwi wedi weld ar y we, bod yr Aghori yn bita cyrff y meirw. Dwi'n yn siŵr os mae hynna'n berffaith wir. Mae Abra'n gofyn y cwestiwn. Dwi'n ofyn ein bod ni am wylltio'r Aghori, ond mae'n gwrando ac mae o'n hapus i ateb. नहीं जो मनमुखी होते हैं, मनमुखी इसके पास गुरु नहीं होते हैं। वो हमारे अस्पताल में भैरव लोग खाते हैं, भैरव स्वान लोग वो खाते हैं। हम केवल ये भस्म ही खाता हूँ जो वाइट वाला है, उसको मैं अपना भस्म करता हूँ, उसको तिलक करता हूँ। ये सब नहीं। Felly na di'r ateb. Mae'r Aghori am yn ei wybod nad ydi o'n bita cig o gwbl, heb sôn am fwyta cyrff y meirw. Thank you. That makes far more sense. Felly yn amlwg, peidiwch â credu popeth ydych chi'n weld ar y we.